Oh, sir. Mag-support po, alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kakasih, hatiranan, alhamdulillah, yari na isap kita niyo waktu na to ini. Amoy long ta programa bago. Amo na yung pagtawag kabla iftar. At niya alugay pagtagad-tagaran sin pagbuka sin kita niyo na atin niya mag panuntung kita niyo sin biya mga pag-agama supaya biya mga mabakukato taniyo in mga hinang taniyo dahil nga waktu pa waktu yaon na yaring gurumulya amin lang tatagsuko sin waktu ini na kung palugay itukbal ko wailun narwain dari Syekh Abdul Nasir Abdul Rahman fal yataqabbal siyadatuhu mashkura. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulidain dito mga kakasih sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tiranan. Dari naisab kami mga kamaumaasan sing kamu hakawiyaksahan.
panagnaan sin Ramadan, kari kita niwa programa kapag tagaran sin pagbuka. In pangadjian yatud na mo maun pahadarat sing kamo. Minsa barang abutan sin suara ini. Ayat ha suratu Yunus. Ayat hikaka numan tagdua. Mga kakasinsin Allah Ta'ala riha ayat ini. Pagpakuyag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha mga kakasiniya. Mga kakasihan niya amunay mga sila beriman. Yamalan nila in rukun iman unun. Iagad nila in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala nila na iagad in kabayaan nila. Mga kakasinsin Allah Ta'ala. Taingugan taniyo in palman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagpakuyag ha mga beriman. Ala inna awliya Allah. Matantud inin Allah Ta'ala siyain mahakawasa. Siyain magbabaya-baya. Siyain nagpaparagan sin antara sin langit iwan lupa iwan sinalauman niya. Iwan na singkatan piapanjarin niya. Wa huwa Rabbul Alamin. Siya in Tuhan singkatan piapanjari. Di hayat ini papaingat katuk taniyo. Aun kalasahan niya. Aun bagay niya. Sa taud-taud bagay niya usog ibang bagay. Hinda siyo sila yan. Alladhina amanu wa kanu yattakun. In bagay si mahasud si mahatinggi kalasahan niya day nga dunya sambil paadlaw akhirat. Amo na im mga sila bariman usugiban bariman babae. Wala nabutas in pasugpatan sin jantung nila patuhan. Wala na nabutas in pasugpatan sin suara nila pakabayaan sin Tuhan. Aula-aula na wala nabutas in pasugpatan antara nila iban sin Tuhan nila itu ang gauta baran nila. Wa kanu yattakun. Iwaning kaunan nila yan. Iaayaran nila innasabot yaddo. Maayad sila ha pangatayan nila. Maayad sila haswara nila. Maayad sila hapito ang gauta baran nila. Iayaran nila marinyad to pialihala sila sintuhan. Angkan sila pialihala sin Allahu Ta'ala. Hinang nila ingkatanda akan. Haway pagsumlot. Hinang nila inda akan sintuhan pugiban sing kuyak. Damik kian tiang kisan nila inliangan sin Allahu Ta'ala wuga hamulka. Dunya iwan adlaw akhirat. Falman sin Allahu Ta'ala in sila yan la khawpun alayhim. Way kabugaan nila sin susungon nila.
Wala hum yahjanun. Way isam kahanggawan nila, hintay kuran nila. Bang way kabugaan sin susungun, way kahanggawan sin hintay kuran, kasi iban lasa. Kung iban kuyag, pamalihala sinallahu subhanahu wa ta'ala kaniya dunya iban adlaw. Mga anak kapwatiranan, magkagunahan kita niyo mahinang bagay sin Tuhan. Magkagunahan kita niyo kalasahan sin Tuhan. Misan kita niyo rin na kalasahan sin pagkahinat ko. Habang mayan kita niyo kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Matantud bang kita niyo kalasahan sin Tuhan. Pala sa hunda sin Allah subhanahu wa ta'ala, ingkatan piapanjari katutan niyo. Lahumul busra. Palman sin Allah ta'ala, aung kanila kakuyaran dunya, iwan kakuyaran adlaw akhirat. Kakuyaran sin pangatul. Kakuyaran sin pangdungog. Kakuyaran sin ginhawabaran. Iwan kakuyaran sin nyawalihan. Inbihan dagbus. Palsababan sin amanu wa kanu yattakun. Palsababanin sila beriman sa bundal. Iwan nagmabuka sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, yari kita ni walaw man sin Ramadan. Ingkatan bulan iban iadlawan niya, iban duman niya. Naraak kita niyo sin Allah ta'ala magtag-ipon kaniya. Naraak kita niyo magibadat kaniya. Hawala na yung tao nakapagta at nakapagibadat pa Allah ta'ala bulan 5 bay. Ulong iwan lasa sintuhan haipon niya. Habulan Ramadan ini, ada kala cukup, ada kala kawantag siya. Pihilan siya sin Allah ta'ala waktu. Biyaitaan siya musim. Ibang biyaitaan siya yariin binhi hitanum hamusim yan. Mga anak po, maulong iban malasakato taniw na Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya mabaya sing kasigpitan kita niyo. Di siya mabaya sin kahunitan kita niyo. Di da siya mabaya sin datungan kita niyo sin musibah. Uno yung kabayaan sin Allah ta'ala kato. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul. Di mabayain Allah ta'ala kato tanyo halawm kasigpitan, halawm kahunitan. Kumakawa, mga anak po, in kabayaan sin Allah ta'ala, halawm kaluhay, halawm kasagit. Kuno na to madaw hatimbihan dagbus, bangkitan niyo miya kada kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, ingkatan kanabihan iban karasulan. Dahil nga panagnaan sambil pahinapusan, Ja'alallahu likulli ummatin minal umam safina. Kaya panjarihan sinallahu ta'ala ingkatan nabi iban rasul. Iban simyarad kanila, kasakatan paghambukan nila. Mga anak po, insasakatan yari hagin lupaan.
aun 2 silikan, aun hambuk silikan, aun 4 silikan, aun 2 silikan, iban way silikan. Ampay sasakatan, papaghambukan ka titaniyo, pasakaton kitaniyo. Way roon ini nasabot tayad. Manjari siya harin lupaan, manjari siya harakat, manjari siya hataas. Kagawa, way silikan niya. Insilikan niya sadya, Bismillahi majriha wa mursaha. Nga nakapo, katan bulan iba nakatan adlaw subay karon hatasin sa sakatan niya. Sababingan niya yan, sapinatun naja. Sa sakatan ni kasanya nga kabuhi mo, iwan sa sakatan, hikasanyang sa sakatan mo kamatay mo. Wala na kaw si makat, harugayng bulan, pag-usus kaw tuwan sakat ha bulanin. Sababing katan di masakat, ingkatan di mabaya sumakat. Magmula na hindi sumakat, iwan sindi mabaya sumakat. Mga anak po, bukunin makalumos tubig sadya. Bukunin makalumos dunok sadya. Bukunin makalumos dagat sadya. Tiyo dahin na lumos harakat. Tiyo dahin na lumos sintuwig. Sa imataud lumos, bukon hatuwig. Unuin lumos yan. Nalumos sin pagmaksiat. Nalumos sin hinang haram. Nalumos sin hinang daruha ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magkarunahan kita niyo mga anak ka po sumakat. Na, yung pangasubo, hisyo yung makasakat. Hisyo hindi makasakat. Mga anak ka po, pamansin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladina amanu. Udkhulu fis silmi kaffah. Mga kamu bariman usugi bang bariman babae. Tud kamu magsama-sama, magusog, magbabae, magmaas, magbata. Ila silmi. Maun pakabayaan sintuhan. Uning kabayaan sintuhan, silmi. Wayroon hiluhala. Unin wayroon hiluhala, lita'atillahi wa ibadati. Sud kaw magtaat pakabayaan sintuhan, sud kaw magibadat pakabayaan sintuhan, sud kaw pa mag-amal pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak ka po, habulan Ramadan, panagnaan pa simbulan Ramadan. Sabda sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Ija kana awwalu laylatin min Ramadan. Apabila tumagna na induman sin Ramadan, aun tu kakuyakan yanughara sin Allah Ta'ala pa ummatini. Kabiadagbus di ko kanin ummatini. Ingkiuganda bar iman matan. Ingkakuyakan sin ummatini sarap. Lanab. Sarap pagkaon, lanab pag-inom, sarap badyo, sarap sasakatan, sarap katanta. Pabila tumagna na yung bulan Ramadan,
Aun tu kakuyangan simbar iman beta sinjunjungan. Uno yan Tuhan. Futihat abwabus sama. Yukab na inlawang silangit. Mangita wala biyayta yukab na inlawang singgumi. Hindi ta sadya yukab na inlawang silangit. Uno pa ni karua. Wa ghullikat abwabul jahim. Iwan tiambul na. Inlawang sinapinal ka jahannam. Makakuyag. Misan ang mabaya madtutambul. Lara kung dalawang sintaw harap na madting kabayaan. Ikatu kakuyakan. Wasuppidatis syayatin. Giyakapos insaitan. Mga anak po, bang biyayta ka to tanyo sin Allah Ta'ala ukabin lawang langit, hisimpyak ukaban. Aun gumuha, iban aun sumub. Mga anak po, bukun kita niyo madto palangit, sa aun piara sindid to harap mari, kagunahan sintaw kumi. Aun kagunahan hipara na to madto pataas. Di na to yan madawhat habulan Ramadan. Na. In Rasul sallallahu alaihi wasallam biyaitaan kita nuri hayat ini. Iwan di hadis ini. Ihriku asyayatin. Watruduhum min hayatikum fawran bi'amalin basit. Tunugan niyo nahi syaitan. Kaya kapos na siya. Kaya kakang na siya. Hari pa niya kamu masunog. Sabab manunugin syaitan. Kaya panjari siya rin akayo. Watruduhum. Tilakbuan niyo siya pamangin. Igun niyo siya rin akabuhi niyo. Pauran mag-usus. Bi'amalin basit. Ini kapaig niyo yan, hinang maluhay. Unuratuan, pag-ibadat kamu marayaw haruman iwan iadlawan sin Ramadan. Taniyo mga anak kapo. Labi na kita niyo tumunga. Asubuhay baran mo wang kau nakasakat da pasasakatan. Asubuhay baran mo wang kau nakatayma na iwan nakaparana. Mga anak kapo. Biyayta nakatutan niyo sinjunjungan alayhi salatu wassalam huling zaman amo na yung kita niyo ini. Apabila rin kita niyo mag-us-us sumakat pahinangyan. Apabila kita niyo rin mag-us-us sumud palawangyan. Unin biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Badiru bil a'mal.
Pag lumba-lumba kamu hahinang, kakuyakan sintuhan. Ay sadya kamu maglumba-lumba, hakakuyakan mo, iba nakakuyakan nila, way makatumbas kanyuriya dunya, way na makatumbas adlaw akhir. Ngata niyo, ingkusog sin saitan, kaya kakang na siya, siyusunog niyo na siya. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Sin mahina at pamataas suga mu'min siya. Sin mataas suga pamahapon bukon na. May tayo. Takad ko may tayo nabihan. Sabab siunog na siya sin saitan, wala niya kaya na naman na angpud na siya. Tiambulan na siya sin saitan, wala niya kaya ingatan, nagawa na siya, rin na siya makasud. Sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya ingatan nila man indayaw simbulan Ramadan. Nakaangan-angan sila bang man ingkatan bulan biya na simbulan Ramadan. Ampay kita niyo, ini nakaingat man kita niyo simbihay ni. Ang kabayaan na tuway na bulan Ramadan. Saan niyo mga tuan? Na, unim beta sinjunjungan alayhi salatu wassalam kato taniyo. Ay niyo sadya pindahin kabayaan sintuhan pakabayaan niyo. Betaan kita ni ukabin lawang langit. Sud kamu iwantay maani. Uno yan tuan. Yaqulu alayhi salatu wassalam. Ija kana fi awwali laylatin min Ramadan. Najara Allahu ala abdi. Pabila tumagna na sila simbulan Ramadan, at turun sila simbulan. Naunay na turun ka ito. Nadyo ta. Inaturun da ka ito, atay ta ibang hinangta. Kimuyag da kita hinang. Example sadya, sambahayang tarawi. Bang nato na sambahayangin tarawi. Binuri imanin hasabab sin sahaya sin iman nato. Kal kamar biya sin sahaya sin bulan. Gupira lahu ma takaddama min janbi. Kaampun na sindusa niya. Nakaw. Bukun saan saliin tao nagsambahayang tarawi, nagsambahayang ano. Depende ha sa hayasin atay niya. Sa hayasin kaiwanan, 100% in kaiwanan, 50% da in kaiwanan, nasambil in kaiwanan, wayron, magkubot-kubot sa jaway sa haya. Pangayoon na to pa Allah Ta'ala, bang man kita niyo makalamu da pahala bihandayaw. Sabda sinjunjungan alayhi salatu wassalam, Pa'arullaha fi anfusikum khaira. Pakitaan niyo, intuhan niyo roon, hagin hawawaran niyo sa rayaw-rayaw kamu ipon. Ano pa niyo iwan kuyaging kabayaan sintuhan, tay kuri niyo na ing kabayaan niyo, iwan sing kabayaan sin pagkain niyo, alupon niyo magsama-sama ing kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iyo kabim marayaw, sud kamu pamarayaw, ay niyo larakay mangi. Ay niyo larakay lawang mangi, sumud ka mo ridto. Ay niyo lang katain lawang pamangi, sumud ka mo ridto. Kagawa, ukab in katan marayaw, harap madto, pakaniya.
Ang example niya. Pabila kita niyo nakahinang maraya, wabulanin niyang buo. Tungbasan sinallahu ta'ala hamuk paldo. Makakuyan santuan. Di sakan tarihan hamangi. Astulan na kawamangi, makug na kawamaraya. Mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis dain kan Abi Jar radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nagsabda ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala salasatun yuhibbuhumullah. Aun tu kalasahan sin Tuhan. Hakatan bulan. Kalasahan siya sin Tuhan. Wala na siya kalasahan sin Tuhan narugayong bulan. Pagpala sa kauliha bulan ini. Hinda siyo sila yanin tuyan. Sabon. Bata bago. Usog na ka, babae na ka. Nasa api ibadatillah, simulig siya nag-ibadat patuhan. Pasuliga, imbaran mo hang kabulan, dumiwan sinadlaw. Wala na simulig arugayng bulan, pasuligari magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan, mga anak po. Hikarua. Al-Karim. Amin tao usog na kababae na kamamurah. Marayaw kasuddahan. Marayaw addat. Baing sipukun. Masa na to ini naigin dua. Bukon da baing sipukun. Bukon da baing addatun. Pag-abot sin Ramadan. Pida mo. Baing sipukun na kaw. Baing addatun na kaw. Mamura na kaw. Mapanggdihilon na kaw. Ikaw na tuan. In nakasuod. Paiupir kay mulawang. Sarayaw-rayaw. Iwan ikaw na. In nakasakat. Pasasakatan sing kanabihan. Iwan sing karasulan. Iwan sing mga umat niya. Ini katu. Al-mutawadi. Amo na yung tauri mag-aabbo. Ing kaya lubusing karayawan, nag-aabbo yung tao. Piyag-abbo yung ilmo. Piyag-abbo yung rijiki. Piyag-abbo yung kusog. Piyag-abbo yung pansugpatan. Piyag-abbo yung pangkat. Piyag-abbo yung panawo. Piyag-abbo yung pansugpatan. Bukon to ni pag-abbo, subay hipagsukur. In uno-uno na karayawan kaya na naman mo, haingat mo, harijiki mo, hauno-uno naririhilan kay mo sintuhan, ay mo pag-abbuhan sa rawa hipagsukur mo patuhan. Wala in syakartum la ajidannakum. Bang niyo piyagsukur pa Allah Ta'ala, ganapan kanyo riya dunya, aula-aula ganapan kanyo hadlaw gana-gana. Imbulan Ramadan ini wukun ganap. Pindahun. In marayaw, pasarayaw-rayaw. Gantian in hambuok pakapituan pardo. Hapuhan na pindagahal na to pakuyaron mga anak. Nah, hikarwa hadis. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aun na nga subukan niya mga sahabat. Pakala ya Rasulullah. Ayyul a'mali afdal. Mga subo kami kay mo. Ingkatan hinang ini marayaw. Pangasubo na mo kay mo. How nuriin sa rayaw-rayaw.
Tamo yung mga sahabat. Hinangyaon marayaw, sa impya nga subo nila, amuin labin dayaw. In kita niyo biyaw ni pangasubo, amuin labi inway rayaw. Tani, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal. Sa rayaw-rayaw. Ramadan, aula-aula habulan Ramadan. Way nakaw nagmarayaw habulan dugaing pagmarayaw ko habulan Ramadan. Ampakaw makasud palawang iukab, ampakaw makasakat pasasakatan. Nauno yan tuan. Number 1. Al-imanu billah. Pamarat saya pa Allah Ta'ala. Amo yan yung problema hamasa na to ini. Di maingatin ta umagtuhan. Ta maingat si habaran niya. Magpi badyo, magpi pantalon, magpi sarok, magpi taumpa. Tiupto na kulong na taumpa ko yan. Main kanin taumpa niya ay pagbabasketball. Na yung pangasubo, tiup da kaw umalok patuhan. Matup dain atay mo, matup dain jasad mo, matup dain pito ang gautabaran mo, umalok pakawayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nangasubo na isab sila. Unim pag-ianon mo iman ya Rasulallah. In iman, tampani, in jasad mo, iwan sinyawalihan mo, daing hahinang maksiat iwan, daing hahinang haram. Kakausan mo imbaran mo hitangkis, daing haman sabutin. Maita, yaon kanya in tauhid, la ilaha illallah. Yaon kanya in isbat iban napi. In isbat upama kung sasakatan, naparagan na. In napi, pahundo nga ay ikaw sumung sabab yaon ni nuno. Biutangan stop. Nawang kau 5 usin stop. Natuang kalang nakaw, najuja na nakaw. Inisbat hinangain dakan, innapi tangkisi ilyang. Amuag ting sarayaw-rayaw. Hikarua. Aw saluhum lirahim. Amuin tao. Mapaslud. In pansugpatan niya, pamaumaas niya, pakampung niya, paunuluhat niya. Biyaon mapaslud in pansugpatan sin tao pabakay. Nagigilim magkampung, nagigilim magpangtungod makaminsan, magpangtungod makarua. Kaya mag-classmate, magbiso-biso mga sila. Magbakay, magbiso-biso mga sila. Yari na, nagmanyata kanin beta katutan nyo, sinsay do na ali, beta kanya sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Uno yan, tuwanin beta yan. Hauling jaman, apabilay manusia, di sila sumud palawang iyo kabansintuhan, sa gawa madto sila palawang tiatambul, jagjagun nila, ampa sila makasud. At kawalida, wabarra sadika. Malasa na habakay, sadi na malasahay nama. Malasa na habakay, sadi na malasa tay mangu, dapang tungod. Ingkusog sing saita. Di na mga tuwing tao. Bulan Ramadan ini, hapaan, ingkatan lalawayan,
Tiya tambuling katanlawang pagsakali manusia. Igunin hapa, igunin tabu. Mga anak kapo. Aw saluhum lirahim. Inhinang kakuyakan sinallahu ta'ala labi indayaw niya. Amalan sing kita ni bulan Ramadan ini. Nagaambul da magalulay na. Ighfiru yughfar lakum. Pag-ampun iban pagmaap na kamu, ampunon na kamu sinto. Papasun na indusan niyo. Irhamu turhamu. Pag-ulong iulong na kamu, kaulungan na kamu sintuhan. Sabda sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Man iltamasa ridallah bisakhtin nas. Hisiusi manusia. Lawagun niya ini kakuyag sintuhan. Misanda siya kaastulan si madyan adunya ini. Bangman siya kakuyagan da sinallahu ta'ala. Radiyallahu anhu. Kakakuyagan siya sintuhan. Wa ardahu nasu ilay. Pakuyagun da sintuhan ni manusia maastul kaniya. Dahil sin, hinangun na ni kakuyag sintao sa kaastulan siya sintuhan. Kaastulan da siya sintuhan, imakuyag kaniya paastulun da sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak kapo. Haway na kamo nakapagbak, haway na manusia nakapagbak, iban sintuhan niya marayaw. Harugayng bulan, daha magbakin tuhan muri sa rayaw-rayaw. Sindo miwan sinadlak. Faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbih ahad. Siyusim mabaya magbakiwan sintuhan niya. Pag-ibadat sadya ko marayan. Nakaway ka mag-ibadat, katagihan mo, hakita mo, pag-ibadat ka, wabay ta sintuhan, hadis sin Nabi. Iwan ayaw sadya ka magsirik pa Allah Ta'ala. Sabda sinjunjungan alayhi salatu wassalam, man ahabba lika Allah, siyusin tao, karidaan niya, kabayaan ni magbak siya iban sintuhan niya, ahabballahu lika'ah. Labiing kuyag, labiing baya, sinallahu ta'ala magbak iban sinsiya. Mga anak po, karayaw-rayaw pagbak. Pakatahan bulan, sa innakabidda, dubul karayawan, magbakin ipon, iwantag ipon, halaw man sin Ramadan. Tumiwan sila. Waman karihalika Allah. Isiyo-siyo intao. Kaastulan niya magbakiwan sintuhan niya. Kakakuyagan niya magbak siya iwan simbakay niya. Iwan sing katarihan niya. Labi in astul sin Allah Ta'ala kaniya. Nanamatuan. Pasando nga habaran mo. Mig kauring adunya anytime. Yari nakita niyo hamasa ay natutud kalupahan. Mautul paj'ah. Kamatay bigla. Akanu-kanu ba yaon biulanan sadya. Kamatay bigla. 2 minit dalawi. Lawi katluan ngayon patay. Mautul paj'ah. Siulakan, jamaah, iban, kamaturan. Mga anak po, inhikatuhinang kakuyakan sinallahu ta'ala piyanga subuh si mga sahabat ini hajunjungan alayhi salatu wassalam at takwa amuna impagmahuwa.
Ipagpuasa na to ini, la'allakum tattakun, supaya kamu makapagmabuga. Impagmabuga, supaya makatampan na rin hamatan yuri na kamu umatud simangi. Supaya makatampan na hapang rungog ni yuri na kamu rumangog simangi. Supaya makatampan na haliman niyo hari na kamu umulin simangi. Supaya makatampan na sikin niyo hari na kamu manaw pamangi. Supaya makatampan na hatay mo hari mo nabutangan simangi. Nakalimpya po sa sadyatian, di kumaon, iwan di minum, nagaatod da simangi, nagdurungog da simangi, miya manawra sim pamangi. Yato mga anak ko. Iwan, in sumunod. Kita sinda sallallahu alaihi wasallam pangasubo ini. Afdalul amal, sarayaw-rayaw hinang nakabidda bang niya mahinang. Aula-aula bulan Ramadan. Amuruhum bil ma'ruf. Mangdaak siya pamarayaw. Wa anhahum anil munkar. Di siya paglisuan mangdaak pamarayaw. Di da siya paglisuan manglang day nga mangi. Baran niya. Iwan sinhakuliling niya. Amo yan mga anak po. Impya mulan sang kato tanyo. Sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Aula-aula na yari kita niyo. Magdurunggo-dunggo na in sa rayaw-rayaw pag-ibadat halawman si Ramadan. Kahinapusan mga anak po. Uno to din maksud. May tak kita niyo pia pagpuasa. Supaya sadya dumayaw kita niyo patuhan. Supaya sadya rumayawin adat na to patuhan. Supaya sadya baing sipukon kita niyo patuhan. Sabab di na maingat masipugin Yahudi. Di na maingat mag-adatin Yahudi. Na, yari kita niyo naglalamugay. Nabang kuno ini simingod. Di na maingat masipug. Ipagbantugin kasipugan. Di na maingat mag-adat. Di maingat mag-adat mag-ama. Mag-ina, magtaymangod, magkampung, magnakura. Sinamuyaon impuunan. Bangkaw, bayang addatun na, bayang lasahun na. Bangkaw, bayang lasahun na, katarihan mo na in kabayaan sintuhan. Kaastulan mo na in kabayaan mo. Di mo akarunin napsu mo, di mo akarunin syahwat mo. Maita, inda akan sintuhan, masdaru kulla khairin wa aslu kulla salahin. Bang mo iyaga din kabayaan sintuhan, biya sintuwig, tumbuhan, guguaan sintuwig. Nakatoy, kuno bangway na tuwig. Di ka natudas. Nahinangkaw kuno tubig. Di ka makahinang. Anikmat sadya sintubig. Si kabatok mo na makada kabayaan sintuhan, ay mo na akarain pikilan mo, ay mo na akarain napso mo, nalang mo may takuyutangan sintuhan pikilan. Paakarain pikilan mo pasulat, di ta kay mo sintuhan. Bukon ka magpikilan law, mo taga-pikilan dahil sa bakuya kanila yaong. Kaya nga sabab yan na po sa ini, nag-agadin na po pikilan, iban si mahaba pikilan, sali sila nagibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sali imbiyas sa nila, sali inwakto nila. Namura-murahan mga anak po, patugtugon na mo dito, miubot na inwakto na to. Ayaw na to lupa, sunin iyo kabsintuhan lawang, tayo na to, inhiatud mari. Iban magparakitan niyo karayo. Damik kiyan, ayaw na to lupasunin sa sakatan, wailuan. Tumakat kita niyo pa sa sakatan, sa pinatun na dya, piddunya wal akhirah. Sa sakatan, hikasalamat kato tanyo riya dunya, iwan hikasanyang kato tanyo hadlaw kana-kana. Apahala sadya, bangkitan niyo miyagad, sin pagtag-ipon habulan Ramadan niya kabayaan sintuhan. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar.
نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر، ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا، والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله